şelalesinde. Şimdi olmazsa olmaz. Hep ben. Olmuyor, adaletli olmuyor. Güzelliklere bak, güzellikler yaratıyor aslında değil mi? Ya vallahi güzel olsun, harika. Bayıldım ya. Arda görmek. Size gösteriyor. Ne kadar kısmet ve böyle arkadaşlar anlatmaya gerek yok. İşte görüyorsunuz. Akıyor şırıl. Yaprak çok demode oldu artık. Evet. Yine de dayanamıyoruz. Olsun. Bunu Tayland'da dile getirmek misyonumuz var. Bir Türk olarak biz böyle bir misyonumuz var. İşte Tayland'da da işte anlatmaya gerek yok. Sonra neyse. Evet, sürpriz yine bir yere gideceğiz sizler için. Orada görüşmek üzere. O zaman gerçekten anlatmaya gerek olmayacak. Aynen. Zaten konuşmak Gereksiz olacak. anlamsız olacak yani o bölgede arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Arkadaşlar artık son step. 14 günlük son motor parkurumuzun son görserindeyiz. Son uğranması gereken yerdeyiz. Bu muhteşem şelaleyi sona ayırdık. İşte burası başlangıcı. Buradan başlamak istedik. Yavaş yavaş tadını çıkara gidiyoruz. İşte Nurcan. Evet, hazırlanıyoruz spora. Sahneler sefer. 600 metrelik bir yol. İşte buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bu mesafeden, bu açıdan bir şelalenin bir görüntüsü arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Evet, final. İşte bayağı işte finalimiz. İşte 14 günlük son motor parkurunun dünyanın en büyük motor parkurlarından birini bitirdik. Finali buraya bıraktık. İşte finalde bizim yaptığımız tur gibi muhteşem bir şelale, muhteşem bir doğa olayı, muhteşem bir ortam. Her şey 10 numara. Bunları dünya gözüyle görmek çok büyük güzel. Çok güzel. Harika, muhteşem. Dayanamıyorum ya. Allah ne güzellikler yaratıyor bu dünyada. Baksanız arkadaşlar, bu şelalelerin güzelliğine bakın. Dağdan akışına bakın. Yani bir şey olacak ama anlatmaya gerek yok ya. Görüyorsunuz akıyor şırıl. Süper. İşte aktıyor. Aynen. Efsane bir şelale. Final arkadaşlar. Parkurumuz bitti.
Aracımızı teslim edeceğiz ve yarın artık adalara yolculuğumuz başlayacak. Dünyanın en güzel adası Kopangan bizi bekliyor. Ama onun öncesinde bu güzellikleri görerek noktalamak istedik. Her şey çok iyi, her şey çok güzel. İyi ki gelmişiz, iyi ki bu parkura başlamışız ve bitirmişiz. Ömrümüzde unutulmayacak çok güzel anılar biriktirdik.